أصحابه أجمعين. الحمد لله على نعمة الإسلام وعلى نعمة يا ربي لك الحمد كما بجي والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. بجي خود راضي بنا خود تعالى وبيخمبر لسر هر كثيرة هر ديو بابا هر خود ياريا سر مصلحتها دنياي مروف خداي خو وبيخمبري خو راضي كي. إمام الشافعي بجي إرضاء الناس غاية لا تدرك، إرضاء الناس غاية لا تدرك. بجي راضي بنا عالمي زورة تناق هي وإرضاء الله غاية لا تترك. راضي بنا خدي تعالى آرمانجي هربا شايا مروف تركاوي ناكي فرقاوي چیه؟ راضي بنا خلقي لا تدرك، راضي بنا خدي لا تترك، ترك نكا. إيش عرض بيجي چي؟ فليتك تحلو والحياة مريرة وليتك ترضى والأنام غضاب. بيجي يا ربي بيجي بلا تجم خوش بي ترازي بي بلا دنيا تعل بي بلا تجم راضي بي بلا عالم تجمنيم بي. إذا صح منك الود فالكل هين، إذا صح منك الود فالكل هين. بيجي أجر محبتها تجمرها بي يا ربي بلا عالم تجمنيم بي. وكل الذي فوق التراب تراب. بيجي إيه سروي عرضي وق آخي آخ حسابي وأزناكم. ج إيمانا كيما ج إيمانا كيما ها ومقود يقين جي مقالة يقينك شبكة دني مقابل شبكة شوي جي يقينا كيما جي مروف بخوازي عالمي راضي بك أبدا تنكر عالمي راضي بك إلا إنسانك تشتكي رخنك هنده درخي كيماني كتدرخي إنسانك بخوازي هر إنسان راضي كي أب إنسان ضعيفة ودي إنسان قالك خدي قالك خدي عقيدك بي خدي بهوريك بي خدي فكرك بي جي أخونا وأخوان أقر تراست بي نانا عالمي يعني خدي تعالى زماني عالمي خلاص نبو. موسى عليه الصلاة والسلام ويا ربي بلا زماني دجمناج من فكا خدي تعالى قلت موسى قو يا موسى قو أز ربي وما قو أف طيبتي من دا يا أخوان ما نقولن أن دعوا لله ولدا كخدي تعالى بي هي نقولن عزير لا يخديا نقولن موسى عيسى لا يخديا كافر نقول يهوديا خريستان نقولن قولن خدي تعالى زماني عالمي خلاص نبو أمي شاو زماني عالمي خلاص من إنساني مؤمن زماني عالمي خلاص نبي بيخمر ربي بيخمر بو عليه الصلاة والسلام زماني عالمي خلاص ندبو أبي أبو طالب هات ويا براز يمن جو جو مزني قريش قوتنا محمد بخازي بملك أمي خن ملك محمد بخازي بملك أمي خن ملك محمد بخازي بزنجين أمي كبر زنجين يا إخوة محمد بخازي برهسبي أمي كبر رهسبي يا إخوة محمد قيزا كيف خازي أمي قيزا خدني دا نيكي وندوا شرط مرج جوجفي دعواها فقري دعوة إنه إنسان جبوتار المينكي مش خداكي رميشكي ها دعوة بيخمر قوتشي عليه الصلاة والسلام يراضيبونا راضيبونا وناقري والله يا عم وصنخم أبو ولو أنهم وضعوا الشمس في يميني قراجنا روجي تخن دستي راستي دا ووضعوا القمر في يساري وهيفي تخن دستي شبي دا ما تركت هذا الأمر حتى أهلك دونه. استرك في دعوها ناكم انه عالم بقى يا خدي تعالى حتى ازبرد ازرح بد بسبير ما خدي تعالى عز وجل از جيانها غايبكم مش بي خدي تعالى عز وجل. حديث ابن حبان حزتي هذه عائشة وبيغمر قلت من التمس رضا الله بسخط الناس ايجو راضي بنا خدي تعالى بقري ايجو راضي بنا خدي تعالى بقري. Li ser hesabê razîbûna alemê, Xwedê Teala wê jê razî bê û alemê jê razî ke. Ma dilê alemê qelbê me distê kî de ye? Distê Xwedê Teala de ye. Ê teserrufa qelb dike kî ye? Xwedê Teala ye. Ê hidayet dike kî ye? Xwedê Teala ye. Ê ku mirov ji rê dibê Xwedê Teala ye. Ê mirov têne ser ya hidayetê Xwedê Teala ye. Ê ku muhebbeta mirov têxê qelbê xeyrî mirov de Xwedê Teala ye. Ê ku îşê mirov rast kê Xwedê Teala ye. Vê ji mirov razîbûna Xwedê Teala bigerê ya alemê negerê ya Xwedê Teala bêjê wê Xwedê Teala mihewê razîbûna xwe jê te kê û alemê ji te razî kê. Pêxember dibê çi? Wa men iltemesa rida nas Ala sexatillahi ê ku alemê razî ke û Xwedê Teala ji xwe bixeydêne û bi emriya Xwedê Teala bike, Xwedê Teala wê çi bike vêca? Wê lê were xezebê û ew razîbûna alemê jî alem jî xezebê jê bikişêne. Alem jî kevne elehiyê wî de. Çimkî çima? Çimkî destê destê Xwedê Teala de na. Însan Dilê însan di nav dustê qudreta Xwedê Teala Ezze we Cel de ya. Şu'ab-ul Îmanê Îmamê Beyheqî ku Pêxember gotî Inne min du'fil îman di ji îmana kêm e, min du'fil yeqîn ji yeqîna kêm e en terdî en turdîn nase bi sexatillah Tu razîbûna alemê bigerê li ser hesabê bêemriya Xwedê Teala, Pêxember gotiye ev ji yeqîna kêm e, ji îmana kêm e. Însanê mu'min, Xwedan bawerî gereke ne weke dara, ne weke şiva ce bê. Şiva ceh bawerê dibê, bawerê dibê. Bayê reş halo, bayê kur halo dibê. Ev bînin şêl û pêl. Gerek însan îmana wî ne şêl û pêl bê, rast bê. Wela ez bi var a, wela ez bi var a, wela ez bi var a, ez vê a. Ev nîfaq a. Nîfaq gerek bi însan re nebe. Tu dibînî hinek însan ji bo razîbûna xelkê, ji bo razîbûna dost û hevalê xwe wê li ser wê mersefê rûnin û xemr û ereq li serê ya. Hevalê bê kur ma dinya xirab bû mir rûna. Min er wê ser wê masê rûnê Xwedê Teala ji xwe re xezeb bike. Ji bo razîbûna jina xwe wê dilê dê bavê xwe bêlê. Ji bo razîbûna dê û bavê xwe iyadu billah wê zulmê jî pîreka xwe jî bike. Însanê min gerek her wiha li razîbûna Xwedê Teala bigerê. Li ya kesî negerê. Bêjin Nisruddîn Xoca Lawê wî goya got însanekî jîr û zane yî û alem qala te dike. Bizane her yekî qala yekî bike ne mane ev însan kêmaniyê hene ev însan gunehkar e. Kêmanî ji însana xilas nabin. Tu zimanê alemê xilas nabî. Pêxember zimanê alemê xilas nebûn. Heta Mûsayê Kelîm ji zimanê alemê xilas nebû. Xwedê Teala got çi? Ya eyyuhellezîne amenû la tekûnû kellezîne âzew Mûsa feberre'ehullâhu mîmmâ qalû. Haşa digotin Mûsa nemêr e. Wextê ku Mûsa serê xwe şîşt çû lê dinerîn got wela Mûsa got ji dih mêrê weke me çêtir e. Bi ner ji zimanê we xilas nebû. Gotin pêxember çi ye? Got sahirun ew mecnûn. Û Muhammed dîn û sihrebaz e haşayî cenabî wî. Got ya bo, got însan nekî bi aqilî û alem qala te dike çima te guh nadî alemê? Got layim te însan nekî bi aqilî. Hê ev nîka emrê te ya. Got çawa? Got kamera were. Sadîq Xoca kereke wî hebû. Ereb Ereb bijnî şexsiyeta Sadîq Xoca bijnî Ciha. Bijnî Cuha navî erebî. Li vir bijnî Sadîq Xoca. Zatekî Xwedî Teala bû. Rabû ew lawê xwe herdu got lawê mir meş û nepey got temam ya bû meşîn û û ker ji pey wa dimeşî. Got alemê digot law got çi bêaqil in. Got ew ji lawê xwe bêaqiltir e. Ev keraha boş boş bar bişî de lê siwar bin. Lawî dey nekir. Wî jî dey nekir. Rabû lawik got lawê siwar ba. Got ya bû got siwar be lawê. Got siwar bû got alemê got law çi lawikî bê edeb a. Bavî wî nake dimeşê ew li kerê siwar bûye bavî xitiyar a. Got lawê min dakev. Ew siwar bû qedereke meşê alemê got law çi xitiyarekî bê eqil. Ev tifalê ha guneh nikare bimeşê peyvê kerê. Ma rehmayî tune ya. Rabû daket got law em her du siwar bûn. Her du siwar bûn. Alemê got law çi bê îman law. Her du li vê kera siwar bûn. Got law kê min te fêm kir. Razîbûna alemê zor a. Te nikare bi alemê gişî razî kê. Emma gereket li Xwedayê xwe Ezze we Cel tu razîbûna wî bigerê. Hedîsa Îmamê Ehmed û û Muslim got Pêxember gotiye aleyhi selatu we selam Ewwelu ma yuhasebu we yucazî Ewwel men yuhasebu we yucaza ala amelihî ê ku roja qiyametê yekemîn hesab ware dibînin bala te lê bê hedîsa sehîh. Gotî yekî şehîd e û yekî Quran xwend e û yekî zengîn e. Evî ewil pir ji tê kirin ê şehîd tê. Xwedê Teala piştî ku qala nimetê xwe dikê bê min aqil da te û min qewet da te û min sihet da te te ji ber re çi kir? Bê ya Rabbî ez ji dirêka te de ez şehîd çûm. Ji wî xatirê kelîmeta te bilind mînê û dînê te ezîz mînê. Xwedê Teala dibêje tu derewa dikê. Milayket bêjin tu derewa dikê. Bê ya Rebî çima ez derewa dikim? Got ji tu ji bo re şehîd çûyî, ji bo alem bêje însanekî mêrxas a, çavî naşkên tu ji bo gotina alemê diçûyî. Iyazû billah. Berî dane cehenemê. Şehîd çûye. Çima? Razîbûna xelkê digeriya. Nav û dengiyê digeriya. Pêxember bêje çi aleyhissalatu vesselam? Bêje ma zi'bani cai'ani ursila fi ghanami qewmin. Gotiye gotiye neşiyandina du gurê berçî di nav kerîk pezê însanekî ne xirabtir a û weke însan li dinyayê ji miznahiyê bigerê û sum'etê û şohretê bigerê. Ya star du gurê berçî bera kulek avdayê çi bikin? Gur jî yekê nakujê, yekê vir yekê vir difetisêne, yekê difetisêne, difetisêne û talî naxwe jî. Ha, pêxember gotiye însanê ku vê cegul vê miznahiya ha bigerê gotiye ji gur xirabtir a îmana wî wê koka wî bîne. Vê cegu ev însan şehîd bû ji bo navê dinyayê. Ku ka ê Quran xwend bînin. Pêxember gotiye aleyhi selatu weselam bala te lê bê. Gote çi kir bi wê Quran û îlmê ku min dayî te? Got ya Rabbî min şev û ro kire yek min xwend û xitme pey xitme û zikir. Xwedî Teala bêjî tu derewa dikî. Melaket bê tu derewa dikî. Bê ya Rabbî çima ez derewa dikim? Bêje te Quran xwend, di alem bêjî Quran xwenda. Dengî wî xweş e. Got ji wî xatirê dinyayê te xwend, bêjî piştî wê xwendina han got bibin cehenemê. Ê zengîn anîn. Got Xwedê Teala qala nimetê xwe li serê kir, got got û got û got. Got ya Rabbî nimetê te pir in. Got te çi kir bi wan nimetê min? Got ya Rabbî ev malê ha min da, min xêr pê kirin û dê û dê. Xwedê Teala bê tu derewa dikî. Bê ya Rabbî çawa derewa dikim? Meleket bê tu derewa dikî. Bêjê te kir ji bo alem bêjê comerda. Sanikî xêrker a. Subhanallah bala weliya pêxember qala yanî me dike. Qala zemanê me dike aleyhi salatu weselam. Tiştê dibêje îro ma gişt vir çêbûne cema çêdibin. Iyazû billah. Îdin mesela çi bû? Mesela ji bo navdengiyê bû iyazû billah. Emelê wan ji bo razîbûna alemê bû Xwedî Teala Ezze we Cel qebûl nekir. Bijî pîrek û mêrê xwe. Pîrek û mêrê xwe rûniştî bûn. Pencereke we hebû. Ereb bijin şibake hebû. Pencereke we hebû. Di vê şibak û pencereha de li cîrana xwe jinikê dinerî got jinik jî çekê xwe, lîbasê xwe li ser têlê diraxê. Got pîrek ji mêrê xwe re dibêjê. Biner, ji bî ibret çawa ya. Bê ev pîreke han bê nizane çeka bişoyê çekê giş qelêr in. Got her sibeh vê bandeha dişixulêne. Her sibeh. Her sibeh karê wê. Mêrê jî ûf bû. Her sibeh rabî bala cîrana me nizane çeka bişoyê. Biner, got piştî ku mehek timam bû mêrê çû Xwarin danî hat, got jinikê li pencerê nerî, got maşallah, got wî bi xwedê cîrana me elimiya, çekê temîz e, îro tam baqim li çekê xwe kiriya. Got mêrê gotî, got hermet, got çi ya? Got ez vê sibê zû rabûm, min çû pencera te min temîz kir, giş qelêr bû. Got ew qirêja ku te dît ne ya wê bû ya te bû. Li eybê xwe bibe xwedî eleqê te ji eybê alemê nebê. Ha ew pîrek zimanê îxlas nebû. Xwedî Teala Ezze we Cel got bîne însan, bibîne însan, razîbûna însan digerê û Xwedî Teala li vî cihê ha nake dihêlê, Xwedî Teala Ezze we Cel vî însanî han wê dijminî wî pirtir kê ji hevalî wî. Lê ku Xwedê Teala Ezze we Cel dibînê û bibînê ku însan ya Xwedê Teala na dêw dêw bavê xwe, Xwedê Teala mihebeta alemê bidî da. Mîsalekê Hezretê dibêjin Se'd bin Ebî Weqas bêje ca wî bihîst ku ji Hebeşê hatiye. Ku heram min bihîst ji Hebeşê hatî û te çûyî cem Muhammed alem te ziyareta ca xwe neçû ziyareta wê. Qasid çiya nehat. Rabû heftakê xwarin û av venexwar. Jinik kafir a. Rabû jê re gotin got ca te ketê bi mirinê de dixwazî te bînê. Hat got go go yadê go çi ya. Însanê mu'min gerek eqîda wî rast be. Razîbûna Xwedî Teala ser ya dê û bavarê ya. Ser her kesî dê ya. La ta'ate li mexlûq fi ma'siyetil xaliq. Go ne rihekî te bê, go ne rihekî te bê, go heft rihê te bin. Xwedê Teala wa rihê te yek bi yek bistîne. Ez ji dînê xwe da dernakevim. Û li pey Muhammed aleyhi salatu weselam ez venagerim. Tu dixwazî xwarina xwe bixwe, dixwazî xwarina xwe nexwe. Ew jinikê ku dî ku bê çarê rabû ku avan bên Xwedê lawik nayê ser riya min, ava xwe vexwar. Mîsaleke dî Mus'ab bin Umeyr, emrî 18 salî îman pêxember anî aleyhi salatu weselam. Biner çi dema ku pêxember hatine ê gihana wa xort. Xort gihana wan. Zengîn e. Mus'ab zengîn e. Parfumê dirîka wî de îro bikî te nikarî bikirê. Embere heqî li xwe dikir. Bijê ca wî ew nigê wî girê da û distê wî kelepçe kir û kire odekê de û derî lê kilîd kir. Ji bo xatirê çi? Negihê Pêxember aleyhi selatu weselam hicret neke. Hicret neke. Rabû çi kir kelepça xwe û zincîrê xwe qetandin û derket. Radiyallahu anhu Mus'ab bin Umeyr. Ca wî ji mal mehrûm kir, ji mîrasê mehrûm kir, ji mesrefê mehrûm kir, ji xerciya wî mehrûm kir. Digot bera, got bila Xwedayê ji min razî bê, got miya kesî nabê. Ebu Hureyra radiyallahu anhu Ji qebîleta Dewsê ye. Ciyayî kafir bû. Cayî kafir bû, hat got ya Resûlallah, got ca min min israr dike û min têşênê, dixwaze min vegere şirkê û koletiya pûta û dara, senema, ya Resûlallah, de ka ji bo Xwedê duakê jê re bike. Got Pêxember aleyhi salatu weselam got Allahumma ihdî ummu Ebu Ebî Hureyra. Got ya Rabbî tu ca Ebu Hureyra hidayet kê. Got ya Resulallah got de ka dua ji eşîreta min re got Allahumma ihdî Dewsa. Got ez hatim got wî ca min dismêj digirê. Û Dews got ji biçûk û mezinê xwe bûne musulman in û dixwazin werin ji pêxember ji bo xatir îmanê û bey'etê bidin aleyhi selatu weselam. Çima razîbûna Xwedê Teala gera, Xwedê Teala jê razî ke. Reca ibn Heywa alimek bû, Xwedê Teala Ezze we Cel dijminayî kiribû ma jina wî. Jina wî dijminayî bû. Ma me negot sibaha gelek nat me got du pêxember ji nêwa dijminê wa bûn Nuh û Lut. Reca ibn Heywa pîreka wî got alim dihatine gel wî dirûniştin xeber dikire mesela digotî xwarine çêke got ji te lazim e xwarina xwe çêke. Elo açiq digot. Vêca ew ew însan digot çawa sebra vê pîreka dikişênî got walla ji bo razîbûna Xwedî Teala. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Got mirov ji Xwedê Teala razî baş e, hin ji Xwedê Teala nerazî ne, ji dana wî nerazî ne, ji rizqê wî nerazî ne, ji qudreta wî nerazî ne, ji qeda û qederê nerazî ne. Na, mirov ji Xwedayê xwe razî baş e. Xwedê Teala gotiye radiyallahu anhum wa radu anhu. Xwedê Teala di cennetê pêxember gotiye bijî ehle cennetê ma û ji min razî ne. Mirov ji Xwedê Teala razî bê, bi dana wî, bi rizqê wî, qeda û qederê razî bê. Vêca aleyhi salatu weselam daye xuya kirin û razîbûn mirov ji Xwedê Teala razî bê ji îmanê ye. Vêca însanê ku li razîbûna alemê bigerê delîlê îmana wî kêm e. Tu bixwazî alemê kişa bixî heval zor e. Xwedê Teala gote pêxember çi? Welen terda ankel yehudu welen nasara heta çi? Tettebi'a milletehum. Û ya Muhammed got Yehudî û Xrîstan nabin hevalê te heta tu newê ser dînê wan. Welen terda anke xelas. Welen terda ankel yehudu wen nasara. Vêca gelî Muslimana. Razîbûna Xwedî Teala bigirin va rojê mayî di Remezanê de. Razîbûna Xwedî Teala bigirin di vê meha Remezanê de. Îrda'un nasî, em ê caka dî pevre bêjin, îrda'un nasî gayetun la tudrak ve îrda'ullahî gayetun la tutrak. Ev gotinê Îmamê Şafiî, razîbûna Xwedê Teala tu terka wê nakê, razîbûna alemê tu îdraka wê nakê. Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însana ku Xwedê Teala Ezze we Cel di ilmê xeybê de ji wan razî bê. Xwedê Teala razîbûna xwe bidê me, Xwedê Teala qenaetê bidê me, razîbûnê bi qeda û qeder, razîbûnê bi rizqê xwe. Xwedê Teala ve şevê mayî ji vê meha Remezanê şevê ku em tê de aza bin. Dê û bavê me, zarokê me, xwişkê me, Xwedê Teala ummeta Muhammed xêr û xweşiyê pê dê. Xwedê Teala Ezze we Cel ummeta Muhammed xêr û xweşiyê pê dê. Xwedê Teala ummeta Muhammed xêr û xweşiyê pê dê li dunya axiret. Xwedê Teala bike ev rojê mayî ji me re ka saleke, ka roke, saeteke li ser îmanê bê. Allahu Teala me şaş neke, me ji riya îmanê me raneke inşaallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين والحمد لله رب العالمين.